Hola, muy buenas chicos. En el vídeo segundo de esta serie de hoy vamos a hablar también de problemas de ATM, concretamente dentro de la rama del bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Volvemos a recordar que era cuando mordíamos por la noche, ¿vale? ¿Qué es lo que ocurre cuando estamos en este proceso de mordida que se extrapola durante el tiempo? Que en el músculo empieza a haber una serie de congestión vascular, una serie de alteraciones vasculares que hace que en el músculo no se oxigene bien, no le llegue bien la sangre con el oxígeno y el nutriente necesario. Además, la sangre también va a limpiar, va a recoger esos productos de desecho de la propia contracción muscular, ¿vale? Necesitamos lubricar y limpiar esa estructura que está en continuo funcionamiento. Entonces, ¿qué es lo que ocurre? Al no llegar suficiente oxígeno, al suficiente nutriente a esa célula, va a perecer, va a empezar a provocar o a producirse sustancias neurotóxicas o sustancias inflamatorias que va a hacer que prolifere la inflamación y con ello aparezca el dolor. Muy bien, por ejemplo, ¿qué podemos hacer? Estirar ese músculo, ¿para qué? Para mejorar mejorar el espacio, ¿vale? O mejorar la opresión que se tenga sobre esa vena, esa arteria, y pueda mejorar ese recambio, esa renovación de la célula. ¿Cómo lo podemos estirar? Nos pondremos con un tapón de corcho, primero medimos la distancia entre los dientes, ¿vale? Siempre vamos a dejar, cortando el tapón, un poquito más espacio del que podemos. ¿Para qué? Para poder estirar y poco a poco ir aumentando. Es importante poco a poco ir aumentando esa distancia, es decir, cada vez utilizando un tapón de mayor altura o de mayor grosor. ¿Por qué es importante que hayamos pasado de nuevo por nuestro fisioterapeuta, osteópata, o nuestro médico o nuestro odontólogo? Porque es el que nos va a ayudar a hacer un diagnóstico diferencial. Porque si el problema es inflamatorio, ya la cosa cambia y os daremos otros consejos para ese tipo de alteraciones. Muy bien, espero que os haya ayudado el vídeo de hoy. Un saludo de los miembros del equipo de Fisiostaff y de los miembros de la clínica de Cirtema. ¡Chao!